Gila, ya lu PA. Lu rambut lu model apa sih lu cepak ngehe gitu lu rambut lu? Hah? Ganteng kan? Apaan? Iya, ada kayak ada jalur kutunya gitu. Kakak tadi lu bilang apaan ganteng? Hah? Kalau ganteng itu tergantung amal perbuatan. Ya kan tergantung sama manusianya. Ya mas, selama ini gue bukan manusia, kan gue juga manusia. Lah bukan. Pakai baju, pakai sama lagi lu. Itu dia siapa yang nyamain. Ya nyamainnya tukang baju lah, masa gua. Masa gua nyamain-nyamain baju, yang nyamain itu tukang baju karena tukang baju yang bikin, kita tinggal make. Nggak make. Iya, ini ki warnanya bagus. Merah. Nih, merah nih. Mau peta merah lagi? Enggak, ini bener kan warnanya merah? Biru. Berarti habis digebukin orang ini dia. Habis dijemput sama Romi jadi begitu. Kagak, nggak ada yang kena Romi, ini habis digebukin orang. Kok ini nggak ada yang aneh ya? Apa? Nggak ada yang aneh ya? Ada. Bukan apa-apa, kita pengen juga pengen tahu kayak orang-orang. Hah, kadang-kadang kita ini kan sekarang tanggal 26 Mei 2021. Gua kalau ngomong-ngomong Mei-Mei, gua kadang-kadang suka gedeg sama tukang somai, suka sebel. Mai. Iya. Gara-gara kenapa emang? Ya gara-gara dia mah mau bulan Agustus, bulan Juli, tetap aja kalau lewat Mei, Mei, padahal bulannya bulan September tetap Mei, Mei aja. Tumben banget sih ada ya? Hah? Tumben banget. Ada. Ah, jangan begitu dong. Lu harus kasih tahu dong biar jelas. Kita kan seperti biasa ini ketemu di acara Kocak Komentar. Cablak. Oke, yang punya masalah, Ya. yang nggak punya masalah, Hah? boleh nanya sama kita. Dengan nama Cablak Wadidaw apa? SH BH PP. Kok SHBH sih? Kagak ada titel kayak pakai BH BH. Emangnya gue perempuan pakai BH? Bersama Profesor Dr. Andes Cablak Adiwiguna Republik Indonesia, itu dari punya kan orang lain. Orang lain. Iya. Jadi kita nggak enak sama Bang Kali Permana, terus sama Bang Haji Beater juga nggak enak. Oh, ini tumben banget sih orang ada ya? Hah? Orang ada biasanya kan Seginian kali. mungkin dia sedang ini apa? Apa? Sedang bercengkrama dengan yang lain. Iya, kan biasanya suka kelihatan kan? Ini nggak kelihatan kok ya? Iya, berarti kagak ada kali lu, salah kali lu. Ada. Mana ada bagaimana orang muka lu begitu-gitu juga kok. Nah, dan seperti biasa barangnya kita bakal buka telepon di 275 99 19 0. Oh. Yang mau ikutan acara apa? Kocak. Kocak Komentar Cablak. Ya. Nah, yang mau bertanya-tanya tentang kehidupan sehari-hari atau dengan kehidupan siapa-siapa, bolehlah kita kemarin. Kita coba lagi, pengen tahu. Kalau emang lo pengen, jangan pakai posting-posting, langsung aja. Ya. Langsung aja. Ya langsung aja pengen tahu gitu, biar kita orang pada tahu apa itu sebenarnya atau tidak gitu. Mungkin koneksinya bisa. Ah, koneksi apaan? Koneksi mah apa sih koneksi? Hah? Koneksi apaan sih? Jaringan, jaringan. Jaringan namanya ikan pakai jaring-jaring. Nah, ada siapa kita mau buka yang pertama? Kocak Komentar. Cablak. Oke, bersama Cablak Macan Kumbang Wadidaw Ya. sama Bang Denny Rawageni. Aho aho aja maksudnya apa sih lu? Aho aho aja lu. Ngomong dong yang bener. Ini ngapa? Saya bingung ini ngapa baju samaan begini? Nggak apa-apa baju sama, yang penting muka gua nggak sama melu. Yang udah hadir ada Haji Betet, anak-anak bengkel Patur Speed hadir di Limo Kramat. Terima kasih buat Bang Wadidaw ame Bang Denny. Ya. Nah, Bang Asep Anwar, Bang Cablak ditanya nama Bang RB21 Sound System. Dia lagi manggung di Cisarua Puncak bareng OCM Musik, mau mampir kagak Bang? Ogah temenan, jauh, orang gak duit. Kejauhan. Bang, gua komen orang Bang Rahmat R, Bang, gua komen. Orang ganteng lahirnya pakai apaan, Bang? Gua Rahman di Cipete. Oh, dia nanya orang ganteng, Hah? orang ganteng lahirnya pakai apaan? Lahirnya pakai apaan? Ya orang ganteng itu lahirnya pakai apaan? Ya. Pakai ngeden. Ya, kalau ngeden dia nggak keluar-keluar. Ya kan gua tanya orang lahir pakainya pakai apaan? Pakai Ngeden. ngeden. Prot. Nah, keluar. Sama banget. Iya kan. Orang jelek cakep, orang jelek lahirnya pakai apaan? Pakai ngeden. Ngedennya ini kali beda kali. Ah, sama juga ngedennya. Ganteng apa jeleknya? Ya biasanya suka ngikut sama temennya tuh di belakang atau Oh. lagi yang kuning-kuning. Oh. Coba itu. Bang Saiman hadir, Kampung Grogol, Depok hadir, Bang Cablak, Bang Dedi. Ya. Ahmad Maulana RCTI. Wih, maksudnya apa nih? Lambang Sulaiman Bang Cablak Pekalongan hadir, buah salak buah kedongdong. Bang Cablak ganteng tapi ngapa mulutnya monyong? Ya, coba itu. Kan udah dari sononya, dari asalnya. Asal gua dari mana emang? Hah? Asal gua. Barangan aja lu. Ah, Dari ini. ya elah. Iya. Siapa itu? Ini Bapak Haji Hamzah juga lagi nonton di channel YouTube Cablak Wadidaw. Ah, Dia katanya kirim salam buat orang-orang semuanya ini, Bapak Haji Hamzah. Haji Hamzah. Salam buat warga Depok tercinta. Bapak Haji Hamzah dari anggota Dewan Gerindra, Ketua Komisi A DPRD Kota Depok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tuh. Kita ini lagi on air, kita telepon aja dia. Siapa tahu kita bisa ngobrol-ngobrol sama dia. Iya. Penting soalnya. Apa di kabar, Bapak Haji? Sehat? Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin buat Bang Cablak, seluruhnya keluarga besar dan yang mendengarkan, penggemar Bang Cablak. Wadidaw. Wadidaw, saya masih Denny nih. Siapa apa siapa? Si Denny bocah rawa geni yang mukanya jelek kayak saya. Iya. Oh, ganteng itu. Salam juga Bang Denny, sehat Salam. selalu ya semuanya. Ya, itu apa? Ya. Ya. Haji. Nah, ini kan matiin sama dia. Bagaimana lagi ngomong dimatiin ini dia. Hah, ini ada Boni Antoni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Cablak, kasih pantun dong buat Ali. Yeah. Ada pelawak lenong namanya Bang Malih. Cakep. Bang Malihnya lari ke warung membeli karbit. Salam hormat buat Bang Gali yang sampai sekarang ora gablek duit. Ah. Hah? Dari kapan? Apanya? Gak gablek duit tadi. Dari lahir kayak Oh, itu dari sih. Coba dilihat di status ya. Status apa nih? WhatsApp, WhatsApp kan kocak komentar. Cablak. Iya, jadi yang mau nanya-nanya silakan di sini ya. Nah, dari Bang Yanto Petruk. Bang Yanto Petruk apa tuh? Ceplas-ceplos wadidaw. Cinangka main di Lebak ambil kecipir. Pantun ya. Pantun gimana? Main di Lebak ambil kecipir. Cakep. Ini cara barang Bang Cablak. No, Oh, kita pada mampir. Mampir dah. Yang penting lu pada bawa makanan. Ada siapa lagi? Den Jaka. Den Jaka. Mana nih? Oh, Den Jaka di Pangkas Rambut Cibadung Gunung Sindur. Mau lebaran pantun. Pantun. Kalau lebaran makannya sayur medok. Ya. Bocah songong minta ditabok. Cakep. Saya kira suara kodok, nggak taunya ada janda lagi cebok. Itu lama kayaknya. Lama apa dia? Itu cebok-cebok. Kagak cebok-cebok. Iya. Emang kadang-kadang begitu. Ada berarti bocah songong minta ditabok, ditabok langsung dilapin. Kalau ada janda nggak cebok-cebok, kan ada lu dia yang ngejilatin. Coba apa lagi? Ya, ini makan kita namanya kita hiburan biar bagaimana juga biar pada tahu. Apa Iya. ini? Nana nama kakak. Oh, Oh, apa itu? Ini kayak mau daftar HP nih. Oh, ini nama Karmawan. Karmawan, alamat Krukut. Krukut. Bang Cablak, kalau sama-sama dengan apa nih? Sama pasangan. Nah, tapi pasangan orang cara ngata. Oh, Atasnya gimana, Bang? Misalnya gini, Bang Cablak, kalau sama sama demen, sama pasangan atau pasangan kita, tapi pasangannya udah punya orang. Ya, yang punya orang. Gampang. Gampang Jangan ya? dipasangin. Lah, terus diapain? Ya, dibiarin aja. Kalau dipasangin, udah dipasangin orang. Lah, dia Misalnya lu nih, ya kan? Den, lu pasang nomor berapa? Nomor 2. Nomor 2. Nomor 2 udah dipasangin orang. Lah, terus kita harus milih nomor yang mana? Ya, jangan dipasangin. Jangan pasangin. Iya kan dia bilang, "Bang, saya punya demenan sama-sama apa nih, kalau saya punya, saya sama-sama demen tapi sama-sama pada punya pasangan." Lah, jangan dipasangin. Mending kalau dipasangin menang. Kalau kalah, Oh iya, nah. ya kan namanya juga kocak komentar. Cablak. Cablak. Biar hidup tenang kata dia tuh. Jadi jangan-jangan dipasangin dari Bang siapa tuh tadi? Nih. Iya. Bang apa tadi tadi? Oh iya, Karmawan. Bang Karmawan Krukut. Jadi kalau abang sama-sama demen, terus demenan abang punya pasangan. Ya, cara mengatasi biar tenang, jangan dipasangin. Jangan Jadi dipasangin. antepin aja. Soalnya kalau dipasangin, iya kalau kita menang, kalau kita kalah, Nah, itu nyaho kita. Ya, ada lagi. Ada lagi itu. Ya, itu baca itu dong. Bang, mau bantu nih, Bang. Mantul, silakan. Yang hidup di dunia apa, di dunia apa sih? Kalau bentar. Nah. Apa nih? Kagak jelas ini. Nah, lu yang kagak jelas, muka lu kali kagak jelas. Musik. Bukan gua, lu kadang-kadang gua yang anu aja lu. Cara nih apa? Coba dah. Nih, Bang Hasan Tompel. Ah, Bang Hasan Tompel. Lu kenal kan Hasan Tompel? Kenal. Bini Pononi. Bini laki Pononi. Iya. Bang Cablak, kenapa kuda pakai sepatu? Kenapa orang nyeker? Orang ceker. Kenapa kuda pakai sepatu? Ya kan. Dia nggak nyeker. Bukannya Ayo. udah dari sononya. Ayo, bukan. Ayo, kenapa kuda pakai sepatu? Ya mungkin takut di apa ya? Ayo, kenapa kuda pakai sepatu? Karena Sepatu. kalau kuda dipasangin petasan pasti nendang Aduh. Acan Tompel. Ya namanya kocak. Salam buat keluarga besar BRFC dari Cang Asan Tompel. Ya. Karena kalau kuda pakai, kenapa kuda pakai sepatu? Karena kalau dia dipasangin petasan, pakai petasan, ntar meleduk kudanya ancul-anculan. Bodoh amat, yang penting puas baik gue mah. Ada Rafli Letting, Cahaya sama Bang Awai Panggung. Bang Awai. Lagi pantengin Benz Radio. Ini Rafli Letting sama Letting Cahaya sama Bang Awai Cahaya Panggung. Ah. Keluarga besar Speed lagi pantengin. Oh, Speed. Oke. Lagi? Dari Nardi. Nardi apa kata dia? Kocak. Komentar Cablak. Kenapa Bang kalau besi disebut besi tua? Kenapa besi? Disebut besi tua. Kenapa Nardi bertanya kenapa besi disebut besi tua? Ya. Karena yang nanya Nardi. Kalau di Enggak, karena yang nanya Nardi. Kalau Nario? Kenapa? Lu kagak nyambung enggak? Kenapa disebut besi tua? Karena yang nanya Nardi. Lu kudu jawabnya, kok Nardi gitu dong? Kok Nardi? Ya Nardi kan lebih tua dari besi. Iya benar kan? Oh, begitu. Benar kan? Ya. Ya kenapa besi disebut besi tua? Tua ya karena yang nanya Nardi, karena Nardi lebih Emang udah tua emang orangnya? Ya tua Nardi, udah tua dia, tua sama meluh si Nardi itu. Anak muda ini. Iya. Terus siapa lagi? Ada siapa lagi tuh? Mina Cilobak. Mina Cilobak apa katanya? Apa ini? Nah. Aduh. Terus Kocak komentar Cablak. Apa? Ada Bang Denny Bandar Ayam ini. Denny yang apa? punya PDM Parem. Wih. Bang Denny di Jampang, Jampang, Kalisuren PWRI. Ya. Mantap. Ini ada Api Perteman Bang Cablak, aku Api di Ciapus Bogor. Amin, alhamdulillah. Ada Haji Betet Bang, kalau boleh tahu nih Bang. Ya. Kocak bener sama mukanya klasik, berarti abang masih keturunan ya? Keturunan apa? Keturunan Pengki Rombeng gitu. Mas siapa lagi tuh? Baca dong, kok masa nyuruh gue lo? Ini. Lalu anak buah gua. Oh iya benar. Dari Bang Robi di Robi, Delima Jaya. Di mana? Delima Jaya. Delima Jaya apa dia? Bang. Bang. Oh ini ada pantun juga nih. Pantun. Makan seblak, minum sekuteng. Cakep. Duit ceban, beli donat. Cakep. Bang Cablak emang ganteng. Cakep. Tapi sayang belum disunat. Barangan lo kadang-kadang suka ngomong duit ceban beli donat. Ah. Donatnya manis terasa geplak. Iya. Siapa bilang gue belum sunat? Nah, terus? Orang gue disunatnya pakai kampak. Ada Ahmad Maulana. Ya, Ahmad Maulana sehat ya. Terus ada siapa lagi? Ya, kita buka telepon di 275 99 atau 96. Halo? Oh, belum ada. Kita mau, hah? Siapa lagi situ? Ya, kita belum lihat no, atas no. No, Bang Cablak Wadidau di atas ya. Toh yang baru datang. Nah, itu. Assalamualaikum Bang Cablak, ya. Bang Denny Kocak, komentar Cablak. Ayo Opang di Tangerang pengen nanya Bang. Nanya apa? Katanya ntar sore ada gerhana bulan ya Bang. Saya pengen tanya apa sih artinya gerhana? Gerhana. Gerhana. Ger dan hana. Hana. Ger itu berarti gerasi. Gerasi. Ya. Haknya berarti halaman. Halaman. Naknya ya nanti malam lu lihat aja sendiri. Iya. Nanyanya yang aneh-aneh aja. Nah, terus apa lagi? Coba di Facebook. Facebook. Apa tuh? Sri apa kabar? Si Sri itu si Sri. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Gua ganteng-ganteng semua katanya. Awas diseruduk pakai merah. Oh, memangnya oh ya di manuan kita berarti. Diseruduk sama apa? Dia mau banteng. Iya. Ada lagi nggak? Perempuan hadir ya. Andrew Tei. Terus ada Kiki Bakot. Lagi ngapain sih Bang? Girang-girang banget. Ngapa sih Kiki? Tahu sih Bakot padahal. Bakot. Ya Bang, kenapa matahari bisa tenggelam? Chandra Irawan. Iya. Bang Chandra Irawan. Kenapa matahari bisa tenggelam? Karena ya yuk, karena dia pernah apa yuk? Kenapa matahari itu bisa tenggelam? Karena matahari nggak pakai ban dalem. Belum beli kali dia. Iya, kagak pakai balon. Kalau matahari, si matahari kagak pakai balon atau pakai ban, pasti nggak kelelem. Oh iya benar. Yang ada kelelep. Iya. Ada siapa lagi? Nih Bang, kenapa rokok Gudang Garam isinya tembakau bukan garam? Ini pertanyaan udah lama banget ini. Lama. Ya, kenapa Bang rokok Gudang Garam isinya tembakau bukan Gudang Garam? Lah iyalah, isinya tembakau. Kalau isi jablay digerbek Satpol PP. Ya namanya juga kocak komentar. Cablak. Oke. Abdul Rohim, Bang. Ngapa dia? Ngapain? Oh, Absen doang. Absen. Rawin, absen. Rawin Asem. Muhammad Sofian. Apa? Manusia asalnya bukan dari batu. Ah. Oh, manusia asal bukannya dari batu. Abang Cablak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, mantun. Ya. Bekasi hadir, Edi. Oke, Edi. Lendiri Katel. Hadir. Hadir. Grogol. Grogol. Terus siapa lagi nih? Adli Ali Betawi Pondok Labu hadir, Bang. Ada Bang Ahmad Maulana, CT, apa kabar? Ya, ada Boni Antoni, kocak komentar Cablak. Ya. Kenapa kalau ngecat harus pakai timer dari Bang Robi? Ngecat apa dulu nih dia? Iya, kenapa ngecat itu pakai tiner? Oh, tiner ya. Tiner, bukan timer. Ini dia salah ini. Kalau timer mah kan waktu. Itu dia. Iya, salah ini dia. Ya, anu, kenapa orang ngecat harus pakai Tiner. Kata siapa? Saya pakai bensin. Oh iya. Bensin lebih. Justru dia kenapa? Kalau kan ngecat pakai bensin. Ah. Justru kalau pakai bensin mungkin dia larinya kenceng. Ya, bisa jadi. Iya, makanya dia kalau ngecat nih si Anu nih, Ah. si Boni Antoni jangan pakai tiner, Lah, terus pakai apa? Pakai Pertamax biar lebih kenceng. Coba itu. Iya. Ada lagi nggak di WhatsApp? Di telepon di 275 99190. Ya. Yang masih mau ikutan. Kiki. Ada Taufik Rahman. Ya. Taufik Rahman. Nih, assalamualaikum Bang Cablak, Bang Denny. Salam. Kocak komentar Cablak. Ya, kalau demen sama bini orang apa gimana, Bang? Lebih bagus demen sama bini orang. Berarti masih akalnya masih normal, makin sehat. Ya itu jawabannya. Kenapa? Iya ini bocah curug bocah curug TV. Ah. Bang, kalau demen sama bini orang apa gimana? Ya, ngapa-ngapa. Iya. Bagus lu masih demen sama bini orang. Pada lakinya? Daripada lu demen sama lakinya, lu kagak normal. Ya namanya juga kocak komentar Cablak. Lu yang nanya, gue yang puyeng. Iya. Itu dia. Apaan sih lu? Nah, ada lagi, anu. Muhammad Sofian. Ya. Hadir. Ya ini aja yang nanya. Nanya. Oke. Oke. Yang nanya aja. Mana yang nanya ini? Oke. Oh, ada di WhatsApp. Halo? Kagak ada yang telepon, dan telepon di 2759910. Nah, kenapa pohon mangga yang ada di depan rumah harus ditebang? Yanto Kebo. Yanto Kebo. Ya, kenapa pohon mangga yang di depan rumah harus tebang? Dari Yanto Kebo. Ya harus ditebang pohon mangga di depan rumah lu. Lah, kenapa kan? Ya, karena lu nggak ada apa? Kenapa pohon mangga di depan rumah harus ditebang? Di depan rumah soalnya. Di rumah siapa? Di depan dia ini, di depan ini. Iya, di rumah Yanto Kebo kali. Ya, kenapa kulit? Orang kali? Ya bukan. Karena kan ada peribahasa, jangan diri depan pintu nanti jauh jodoh. Oh, Berarti iya. ini gara-gara mungkin si Yanto Kebo belum kawin gara-gara pun mangga, terhalang oleh pun mangga. Iya. Makanya biar jodoh lu cepet, tebang tuh pun mangga. Terus ada Taufik Rahman. Nah, ada Bang di channel Bocah Curug TV, terima kasih. Terus ada rumah channel Lebak Bulus hadir. Ya. Ada Bang Doli MC nih hadir nih, Bang Doli MC senior gue nih. Ini. Yang punya ondel-ondel, Ya. yang punya gambang kromong. Bang Doli MC ya. Bang. Ah, bocah Betawi luar biasa. Makasih ya buat Bang Doli MC. Salam buat keluarga minal aidin wal faidin. Ya. Boni Antoni kocak komentar Cablak, kenapa ayam dengkulnya di belakang? Di belakang. Karena kenapa ayam dengkulnya di belakang? Belakang. Ya kayak kenapa dengkul di belakang? Kalau di depan sama kayak manusia. Salah. Nah, terus? Iya, karena dulu kenapa? Iya, ayo kenapa ayam dengkulnya di belakang? Apa ya? Ayo. Mungkin dia apa ya? Ayo kenapa? Kenapa ayam dengkulnya di belakang? Ayo, karena kalau dia kan kalau dengkul di depan dia nggak bisa kan nekuk kakinya. Kenapa dengkul di belakang? Nggak tahu. Karena waktu itu dia kena ajab. Ajab apa emang? Ngintip janda kaki keseleo jadi dengkulnya pindah ke belakang. Hai, dah. Nah, Rumah Channel kalau janda muda harus disayang dan selalu menggoda, kata Rumah Channel. Makasih. Ada Bang Kuton, Bang, live streaming di FB bagus banget gambarnya. Ngapa di YouTube burik amat ya? Iya. Suwe lu. Ini sebenarnya bukan burik ya, bukan burik YouTube-nya. Muka kita yang pada burik. Ah, suwe banget loh. Nah, selalu makasih Rumah Channel Channel. Assalamualaikum. Siapa itu? Oh. Halo? Halo? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa tuh? Siapa ini ya? Kom. Suaranya aura-auran ini akhir-akhir di sana kegedean dia ya. Iya. Lu Iya, jadi suaranya kagak jelas. Coba. Emang aki-aki bader ini nih. Nyetelnya kiri kanan ini belakang. Nah, ini bagus Nah, ini nih. baru bagus. Ya, kocak. Bawah. Ya, kocak. Komentar cablak. Kira-kira aki-aki nih. Kocak. Iya. Komentar cablak. Ya, ini ada salam dari Bang Hasan Pamulang ini BRFC. Hasan Tompel lagi mantengin di Pila katanya. Iya. Ya, silakan. Silakan. Iya, Bang Hasan Tompel. Selamat siang, bilang sore. Mantap. Ah, Tanyanya apa, Bang? Buset, engkong manggil engkong. Kong, Kong. Kong, Gede Mau banget tanya apa? suaranya berbalik ini. Berbalik ini suaranya. salah. Ya. Ah, iyalah. Pakai putus lagi Ya teleponnya. putus. Ada Romli ceking-ceking, cablak makin ganteng aja giginya sampai maju. Lu Maju. bilang gigi gue bukan maju, muka gue yang mundur. Ngerti banget ah. Bang Antoni, Boni Antoni salah Bang Cablak, kenapa ayam dengkulnya di belakang kalau depan jalannya keseleo Bang Cablak terus. Itu kan gue bilang jandanya ayamnya kena ajab. Ajab. Gara-gara ngintip janda, kakinya keseleo jadi pindah ke belakang. Gue bilang gitu. Sama jawabannya. Sama. Iya. Topik Kuraman, kita main bareng lagi insya Allah ya, megang di rumah bos daging, amin amin amin, Bang Taufik Rahman ya. Mantap. Ada siapa lagi di situ? Di atas dong. Mana? Itu tuh. Ah, oh ini nyimak Oh, doang nyimak tuh. baik. Oh, iya. Dimas dia Ya, doang. bocah curug udah tadi ya. Bahrudin. Bahrudin. Bang, tukang potong kayu yang dipotong duluan apanya, apanya? Yang dipotong duluan apanya? Gajinya. Potong gajinya. Gajinya. Gergajinya. Gaji. Kok gaji? Iya, gaji, uangnya dipotong gajinya. Kenapa Ya emang? kan dia mau potong kayu. Hah? Besoknya dia kondangan. Dia minjem duit. Bujuk. Pas dibayar, gaji dipotong. Jadi dipotong gajinya. Gajinya. Duitnya jadi tinggal dikit. Terus siapa lagi? Nah, Omon dihapus. ya itu. Nah, Bang Hasan itu, Tompel ya. tuh sama wah di Oh, Pila keluarga. Prabu Aryo Bima, puncak Keluarga ya. keluarga Ya. besar ya. Sehat selalu. Jangan lupa bawa tape balik. Naik odong-odong ke Setu Bang. Tabrak nomor 1. Tadi Di Bekasi. Onggok Lebak Bulus. Ya, Lima, wajah buruk jangan hina. Sabar ya Bang Denny. bujuk. Berarti lu dong. Saya dong. Iya, kan buat lu, bukan buat gua. Ya, ada lagi? Silakan. Apa ini? Oh, udah tadi. Ya, oke. Bujuk, bujuk ini. Ya nggak apa-apa. Bang Udin. Bang Udin, Meruyung. Wah, Bang Udin. Ya, Bang Madun Kosambi. ya apa katanya? ini dia? Ya, Bang Cablak, Madun, Bang Cablak, ayo Bang Madun bersama Bunda Ria dan Tante Kocak. Bang, saya mau tanya kenapa dinamakan kue Bika Ambon? Ke Ambon. Yang bikin kan ada orang Kosambi. Kosambi. Kenapa disebut Bika Ambon? Kenapa tuh, Bang? Ya kenapa disebut Bika Ambon? Ya emang dari namanya dari sono. Kagak, dia ngejar, Aslinya. karena dia ngejarnya Bunda Ria baru merem. Sambil merem tuh dia. Ya, karena kan orang Ambon identik badannya kan hitam. Iya. Hitam manis. Ah. Manise, ya Manise. kan? Ya hitam manis. Kayak gitu ya. Lu bukan manis, pahit. Bujuk. Jadi Bunda Ria merem. Merem. Nah, jadi kelihatannya gelap. Jadi kelihatannya Bika Ambon begitu dah pokoknya. Jangan ini ngocak komentar cablak. Gitu dah. Pertanyaannya pusing malah gua. Pertanyaannya terlalu mudah untuk dijawab. Oh gitu. Iya. Komentar cablak, kocak. Nah, apa tuh? Kenapa kalau di lampu merah motor pada berhenti, Bang? Kenapa kalau lampu merah motor pada berhenti? Karena Ya. direm. Ya karena direm, emang diapain? Iya, karena direm. Iya, bukan peraturan lampu merah berhenti, karena direm. Dia kata lampu merah, lampu hijau, kalau nggak direm nyelonong bae. Ini kadang-kadang ya. Hah, apa tuh kalau merah di Siludung? Gini lah saya gerah enak ngadem 20 Bujuk bisa lupa ya kebo. Ada Wahyu Kuyut Betawi. Ya. Bang, kenapa janda semakin depan kalau di belakang ketinggalan? Kenapa janda mulai ini? Tahu naik sepeda jangan diputer kalau diputernya Nah, ya naik janda jangan gemeter, kalian makin sekarang janda makin ketinggalan gitu kata dia. Iya, ini teman-teman ini lagi pada nonton ya. Oke, siapa lagi tuh? Ada Imam Krukut, Bang. Kalau pengen banyak duit caranya gimana, Bang? Pengen banyak duit? Caranya? Caranya gimana? Gampang. Apa tuh? Iya, kalau pengen dapat banyak duit nih, yang duit datang dewek, nggak capek, nggak kerja. Lu selonjoran maju, lu selonjoran ngadep ngalor, Ngadep ngalor. Ditutupin muka kita. Ya, ntar orang pas selawatan, menyelawat. Itu bukan beginian. Ya, Bang, kenapa puser adanya di perut? Kenapa puser ada di perut? Karena kalau di mulut ntar katanya bolu dua. Sanggar Sitonggar mantengin Bang Cablak dari Bang Doli MC. Bang Doli. Ya, si Sanggar Sitonggar Betawi. Oke? Nah, udah banyak gitu. Terima kasih nih buat Abang None. Ada Reza Amjah. Reza Ramansyah, Bang, kenapa ban belakang motor nggak bisa ngejar ban depan? Karena kampung, Kampung Setu Rempoa. Oh, Rempoa. Ya kenapa ban lah, ini sama pertanyaan lama ini. Kenapa ban belakang nggak bisa ngejar ban depan ya? Itu udah pertanyaannya pertanyaan sangat lama. Kenapa ban depan nggak- eh ban depan eh apa ban belakang nggak bisa ngejar ban depan? Bagaimana? Kenapa ban belakang Ban belakang nggak bisa ngejar ban depan. Ya, kenapa yo? Ya ini udah pertanyaan lama banget sebenarnya. Saya lupa. Lupa? Hah? Ya, pokoknya jawabannya besok. Denny lupa karena bukan giliran gue yang jawab, giliran dia. Ada Yu, ya terima kasih buat teman-teman dari anak kampung Serua Rempoa. Rempoa. Bang Reza. Bang Reza. Ada nih, ada Yudi Mulyadi, kocak komentar Cablak, Bang, kenapa kalau janda bekas orang? Iya, bekas orang. Daripada janda bekas punangka, Nah, itu. Aur-auran. Terus ada Hunter Bos Devino, Bang, itu muka apa kodok? Nah, kodok. Ente kalau ngomong hati-hati. Serem amat kodok. Iya, muka kita dikata kodok. Lah coba itu. Iya, yang jelas kan bukan kodok kita. Lah terus apa? Kunyuk. Depannya sama-sama K. Kenapa orang gila pengen jadi kodok? Kenapa orang gila pengen jadi kodok? Iya, Ya karena yang nggak bisa ngapa-ngapain dia. Salah. Karena kodok dibalikin tetap Kodok. Ya. Itu kata Hunter Bos Devino, dia kebangetan bagus, bukan kita kayak kodok, bener kita kayak kunyuk. Bener Bang, kunyuk. Kocak komentar Cablak. Mantep kan? Semuanya mantep kan? Ya. Mantep. Oke, terima kasih udah nonton channel YouTube Cablak Wadidaw, Hunter. Ya, salam buat Bang Hunter, mampir juga ke TikTok ke Cablak Wadidaw. Dan mudah-mudahan ini cuma sekedar hiburan. Mudah-mudahan bisa menghibur semuanya. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang bagus. Ane Denny, Saya Cablak. Mau pamit, ngucapin wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Don't forget me. Jangan lupa subscribe, share, and like. Itu ngapa itu? Ngupil. Ucek.